Петр Николаевич бу биһиги нэһилиэкпит бэрт уугар тиэхиньикэҕэ үлэлээбит дьон механизатордар, комбайнердар, тырахтарыстар, суоппардар. Бу кинилэр ордук чорботон бу туох эрэ түгэн дуу, ханнык эрэ кэмҥэ эн өйгөр-санааҕар хатанан хаалбыт ким эрэ эппитэ дуу, тугу эрэ гыммыта дуу, баар аҕай буолуо дуу. Оттон толкуйдаатахха кэпсэттэххэ оттон баар бөҕө буоллаҕа дии. Үлэлээбитим да кырдьык ыраатта. 72 сыллаахха суоппар курсун бүтэрэн кэлэн суоппар буолбутум. Бастаан бэйэм. Ол суоппардаан бараммын кэлин учууталлаабытым. Уонна туохтары, суоппардары, трактористары үөрэтэн таһаарар буолан билигин бу ыһыыдаахха баар киһи барыта тракторы суоппар буолан проваланнар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол барыта олору биһи үлэлээммит, бу оскуолаҕа үлэлээн, оскуола трактороведение уруогун иһин биэрэр буолан, ол отто хаҕаламмыта барыта. Ол инньэ гынан онно үлэлээбит буолан трактористар, суоппардар бары үчүгэйдэр, үлэлииллэр уонна туттарсаллар этэ, сразу бары праваларга лаха дьаныһаллар этэ. Онтон правата суох киһи буоллаҕына хайдах эрэ тугу эрэ итэҕэс курдук буолар. Ол иһин хайаан да кэлэннэр дьэ үөрэнэ сатыыллар этэ. Сөп. Уонна тугу киһи этиэ? Оскуола ити трактор бар этэ дии. Ону улахан кылааска ону үөрэтэллэр дии практически. Ордук. Ону ол тракторга буоллаҕына оскуола 75 баар этэ. Ол 75-ка оҕолору олордо-олордо дьэ биһи ыытарга үөрэтэр этибит. Онтон аны холоро ол таах мээнэ ыытарга үөрэтии диэн буолбакка гынан баран биһи аны алаастары бараналыыр буолбуппут 75-инэн. 75-инэн били элбэх баайы барананы холбоон бараммыт олох остор этибит. Инньэ гынаммыт бу барана ынырык аллаха туһалаах эбит. Бараналаатын даҕаны оту хайаан да ылаҕын. Сиэмэни да ылыахха сөп, оту да ылыахха сөп. Туохха холоро ол быйыл бараналаатым даҕаны эһиил оту ылабын диэн буолбатах. Үс сыл подряд бараналыыгын. Оччоҕуна үһүс сылыгар уже биэрэр оту. Биһи ол манна исписээлинэй оннук үлэлээн били дьоннор хорохто туохтуотугу эмиэ бараналыыгын. Үүммэт игин диэх курдук этэллэр этэ буолла. Утарсааччылар эмиэ баар буолар хаҥарааччы. Ити гынан биир алааһы улахан баҕалааһы киэдиргэни аҥаарын бараналаабытым. Аҥаарын бу хоруйа тыыппатаҕым. Ол бу аҥаара буолнуоту биэрэр. Аҥаара була биэрбэтэҕэ. Онтон кэлин бараналаабыт. Инньэ гынан оскуола оҕолоро онно баранаҕа саас аайы дьэ практически ездалара онно киирэммит кинилэр онно үөрэнэр этим. Оҕо бу техниканы хайдах Техниканы туһанары, техникаттан ол үлэлээбититтэн кини холоро тугу ыларын, кинини барытын билэр буолар. Оттон кэлин сылларга буоллаҕына оскуолаҕа ылтуо диэн тэриллибитэ. Ону ылтуоҕа киирэннэр начальниктаабытым, онно киирэннэр оттуур этибит. Оҕолор аҥардас оҕуһунан түөрт оҕустаах, икки аттаах этибит. Онон мунньаммыт оҕо ордук үлэлээммит 234 туонна оту оттообуппут. Оскуола оҕолоро илиилэринэн аҥардас, кыһыл илиилэринэн. Ол үлэлээннэр республикаҕа бастаан турардаахпыт. Инньэ гынан биир пуонда массыынанан наҕараадаланан биир массыына ылбыппыт. Ити сылын точно өйдөөбөппүн, где-то 83 игин буоллаҕа буолуо. Эһиҥҥин эттим. 80-тан тахха. 85 сыллаах учууталынан киирэбит, 88 игин буолара буолуо чэ. Ол сыллардаахха буолуо. Точно эти сыллары олох өйдөөбөппүн. Онно үлэлээммит онно буолуохпут. Газ биһэн спонсора буолбут. Республика баста. Ол 234 ата былаамыт 90 эрэ туонна этэ. Ол бараналыыбыта биир бытта диэн кыра алаас баар этэ. Ону билэллэр оҕолор. Ол алаастан сыл аайы бастаан онто аҕалыыбыт. Балтараа туонна ото кэбиһэр буоллахпыт дии. Онтон ол үс сыл бараналаабытым. Ол бараналаабытым кэнниттэн балтараа туонналаах түөрт хас оту туруорбута. Абоһобиэккэ диэн киһиэхэ биэрбиттэрэ. Били бостуук буоллаа дии, пиэрмэ бостууга. Ол иһин кини эн оттоо диэни киниэхэ биэрбиттэр, кини оттообута. Оппоото туруорбута. Ото ити киэдэргэнтэн, одьулунтан эмиэ от боото ылбыппыт. Олору билигин бараналыыры, барананы туохтуур сөргүтэр киһи буолна кэлиэ эбит. Билигин мин оттуур алааспын эмиэ бараналаатым. Бараналыы сылдьа билигин былырыын иллэрээ сыл бараналаабытым. Быйыл син балай эмэ биэрдэ оту. Эһиил дьэ хайыыр эмиэ. Быйыл эмиэ күһүн бараналаабытым. Массыынанан тиэмэ массыына соһом. Онтон ыраска икки бүккэ таххар да бэтэр ары киирбэт. Эс икки бүккэ аадьа таххар. Икки бүгү да аһара бараналаатаххына. Онтон үрдүк үүнүүгэ буоллаҕына, били быраатым өсө үлэлии сылдьыбыта дии. Ол киһини этэр буоллаҕа бу сиэмэ 5 сантиметр бытыгырыырын кытта сразу барыналаа диэн. Ону киһим олох сөбүлэспэт этэ. Дьэ онтон биирдэ сөбүлэһэн тиийэн барыналаата. Ол барыналаан күп-күөх бааһына буоллаҕа дии. Барыналаабыта бааһыната харааран хаалар. Оо дьай алдьархайы оҥордум быһылаата киһим быкаатык аҥаарын эргиэмэ куттанан таххан баран хаалар. Ол баран хаалан баран ол барыналаабыт хап-хара сирэ полный сиэмэни биэрбитэ. Бэйэтэ өһөхпүтэ. Эптэ. Онон холоро кини бу барана үчүгэйин онно кини туохтаан турар, дакаастаан турар. Онтон эмиэ оҕутаранда иһин эмиэ бу кэлин барыналыыр буолбуттара даҕаны уосунан барынаны кыратык киллэрэллэр биһиэттэрэ манна. Наадалаах суол дьигинэ барана. Хайатыгар баар отугар даҕаны сиэмэтигэр даҕаны эбит. Эн урукку кырдьаҕас көлүөнэ ити механизатордары үрдүк үлэһиттэрин билэр бөҕө буоллаҕыҥ дии. Көрөр этим да билиилэрин. Оо, көрөн буолла. Бастаан оскуола үөрэнэ сылдьан көрөбүн, онтон үлэлээн суоппардыы сылдьан көрөбүн. Онтон кэлэн олох да сорохторун кытта бииргэ үлэлиибит. Холобура, онно ити бу Майаах Сүөдэри суоппардыы сылдьан кини Майаах билэр, онно уже үлэлии сылдьар киһи. Бааһын араастыыллар. Ким? Ол хомустаах бааһырата иҥинэ. Ону оскуола оҕолорун таһараннар ыраастаталлар. Оҕолор туох да буолла элбэх маһы чөмөхтүүллэр этэ. Олох оҕолору үттүү үүрэн таһааран онон наар үлэлэтэн таххар этэ. Оҕонньор. Инньэ бааһына бөҕөтүн оҕорбуттара. Былыргы дьонно булаана наар илиилэринэн эбит. Илиилэринэн оҥороллор, илиилэринэн хамыйаллар эбит. Билигин булла холор тиэхиньикэ буолунай даҕаны тоҕоро туох бааһынабыт аччаатар аччаан иһэр. Урут холору биһи чэ сүүсчэ курдук бааһынаны хамыйар этик була комбайнна. Билигин олох быкайкааны хамыйаллар. Оннук. А? Москватын төгөргө өйдөөн Москватын төгөргө мин кини звеновод этэ. Мин онно киниэхэ комбайнерна тиийдээн дии. Онно гына ол Москватын төгөрдүү үлэлээн онно бииргэ. Комбайнга холоро били механизатор диэннэр били механизатор оччолорго били арыый да аҕыйах курдук буолар. Ыксаллаах моментарга дьиҥинэн ыҥыран ылардар суоппардыы сылдьар киһи ыҥыран ылардар онно комбайнер оҥорбуттар. Ити гына комбайнер буолаабыт. Дьэ оттон аны сыл аайы комбайнерга күһүн ыҥыран ыланнар комбайнаталлар этэ. Комбайн бөҕөтө мустан дьэ үлэлиир этибит. Бэйэбитигэр манна үс комбайнаатыбыт. Оттон биир сыл буоллаҕына майаҕастары таһаарбыттара. Эбии үс комбайн. Алта комбайна үлэлээбиппит. Эбии. Да, ытырык үчүгэй. Эбэ иһигэр бу эбэбит барыта бааһына этэ буоллаа дии. Ол онно алта комбайн уот убайан баран күһүн сылдьара наһаа үчүгэй. Аны туох массыыналарбыт именно чаҕылыһаллар. Дьаха сүрдүк көстөр этэ, көстүүлээх баар этэ. Оттон аны биһэни бүтэрдибит. Биһини бүтэрэн баран Майаҕаска бардыбыт. Алта комбайн. Ол ити бөрү иһэ барыта эмиэ сиэмэ бааһына этэ. Ол да дьэ ол алта комбайнар эмиэ олох аҕыйах күн иһигэр салаа кээстим. Аллахада үлэ дьэ онно буолбута. Ону билигин ити өйдүүр буолуохтаахтар. Майаҕаска баар туохтар. Механизатордар. Бэйэбит көрдүүр күрэхтэһии диэн баар буолла. Бэйэбит испитэ күрэхтэһии буолдай буоллаа. Комбайн иһигэр холоро комбайнердуу дааһыҥҥа холоро ким төһө элбэҕи сиэмэни илдьэн сүөкэттэрэрэ, кутара, иҥниирэ хайаан да ааҕыллар. Ону чүөччүкпүт ол ким Москватын дьөгүө бутуйду суруйа күннээҕи күннээҕинэ суруйан билэн иһэр. Онно Москвич ийин пуондатынан наҕараадаламмыппыт. Ону ол Москвич пуондата ким ылбыта? Партнян Павел Васильевич. Ол киһи билигин да туохтуу тыраахтарыгар сылдьар, трактористыы уруулуттан түһэ илик. Оҕонньор буоллаҕа дии. Ол то үлэ бөҕө. Комбайн бункер төһөлөөх буолар? Дьэ, ото точно этэр кыах суох. Пии массыына массыына төһүөкээн иһэр буоллаҕа дии. Уода туохха ыытар Ол то туохта бэйэлэрэ билэллэр. Биһи да улахан да орооспот буолла. Кинилэр деловой өттүн, сыыпыра өттүн кинилэр кыһаллар, биһи булаары били хара үлэтин диэбит үлэлии ыытан. Точно билбит суох. Аттаах эллэхэ билэллэр этэ. Бэйэм да мөлтөх этэ сыыпыраҕа. Комбайн диye. Комбайн буолла наһаа улахан техника дии. Оо, эллэхэ бу. Ол дьэ кини бу бөһүөлэккэ өрөмүөннэнэр бөһүөлэктэн хааман бааһынаҕа тиийиэн наада ол айаҥҥа бу кини аны тугун кэтэһэ Тугут снегин инники быһара. Барыта харахтаах устурайаны буолла. Оччолорго та тиэхиньикэ аҕыйах буола били кыһаллыбакка суолга киирдин да тойо доҕоту диир. Уол оттотто гаастаах Улахан кальян да суох, туох да суох. Комбайнаат комбайнаах киһи ханна эрэ хоруол курдук буолар этэ урут. Тиэхиньикэ суох буолла. Дьэ гэнэ таах тиэрэгэ бараҕын. Ону саас ээ маны сайын эрдэ ыһыы буолуон иннинэ комбайнер ремонтуубут. Онно ремонтнаан баран дьэ онно кинилэр онно били оҕонньотторбут баар оҕонньотторбут дьэ олор кэлэ көмөлөһөллөр. Биир өссө ол оччолорго эдэр буоллаҕа. Итигэр үчүгэйдик билбэккэ ол оҕонньоттор кэлэннэр дьэ этэн, сүбэлээн, амалаан биэрэллэр. Аны хаппааһын буолан хороҕо суох буолар, дьэ ону кинилэр эмиэ да булан-талан оҥорсон, оттон мантан ылар этибит. Олоро былыр ону биһи үлэлиирбит саҕана бастаан үлэлиирбитэ Хахаарап Дьөгүөр баар этэ, ким бут тэбии Мэхээлэ баар этэ, бут тэбиини Степана Мэхээлэ ол оҕонньор биһиэхэ поварда үлэлии сылдьыбыта. Бэртээхэй оҕонньор оло аһыгар оло үчүгэй этэ. Компаньон бэрдэ эмиэ урукку өттүгэр. Онтон биһи да холбуйдахпыт дии уже кинилэри. Ол партняга Байбал Васильевич баар этэ. Бурсо Александр Гаврильевич баар этэ убайбыт. Уонна ким баар өссө. Тэтирдик аахтаха киһи буолла этэ. Кырдьаҕас о кинилэр кэнникилэр. Оттугу көнөлө буоллахтара ити. Биһити кырдьаҕастары этэ этэбит. Онтон кэлэ холоро мин Холодьуков Николай Николаевич киһини үөрэппит комбайнерга симэнсик миэхэ симэнсиктаатаа дии. Ото комбайнҥа мин үөрэппит кинини. Аны кини атын киһини үөрэтэр. Хахаарап Петя диэн баар этэ. Петр Федорович. Комбайнер бэрдэ эмиэ. Дьэ ону хасыан да турарга биэстэн алтаттан турарга оһох оттоҥҥун уугун хылытаҕын. Күһүн тымныы буолла. Дьэ ол уугу хылыта бара ол комбайнҥа кутаҕын. Аны киэһэ 12-гэ бииргэ үлэлээ кэлэҥҥин дьэ уугу сүөкээ кээһэҕин онно. Оттугу дьэ бүтүөҥҥү сүөкүүгүн. Уонна ону хасыан да эбиэ хылытаа, хаттаан, уонна эбиэ кутаа. Аны ол үс сүүстэн да түөрт сүүсчэ курдук точкалаах аҕыныахтыыр. Дьэ ону барытын аҕыныахтыыр. Ону аҕыныахтаабатын да комбайна алдьанар. Ити күн аайы үлэлиир үлэ. Эптэ. Уу, дьэ, сарсыарда тоол алтаттан биэстэн туран үлэлээн бараҥҥын олох тоҕус саҕана биирдэ нэһиилэ бааһынаҕын булаан. Онуоха диэри ол үлэтэ, онтон кырдык киирэки түргэн баҕата хабылыгын даҕаны олоро түһээннэ үлэлии ыстана. Чисто бартан аҕыныахтыгар. Точкатын бартык көрдөрөр. Ону инньэ гынан да оту элээх хаалар аразы. Тибит тибигэ аахсар буолар. Инньэ гынан дьэ бүтэр. Ону бартан аҕыныахтыы. Оо, дьэ, эрибиэнэ туох да Одара элбэх эрибиэннэ. Ону барытын дьэ зазору туруоруохун наада. Хороҕо босхо барар игидии буксуйа иһиллэр, убайа хаалар игидии ону барыты көрө билэ сылдьах сырыттаххына эрэ табыллар. Инньэ гымматын даҕаны эмиэ аллана олорон хаалар. Оччоҕо дьэ эмиэ иримиэн булуохха наада. Хороҕор хороҕ иримиэни биир иримиэни уһуллаххына, иккис иримиэни уһуллаххына дьэ оччоҕо киирэр диэбит курдук иримиэнэ. Ону хайаан да дьэ барыта эрдэттэн эрдэ оҥостоҕуннаҕа киһи буолар. Үчүгэйдэн били тугун араһар буолла туораҕы уонна соломону. Дук. Уонна проблеманы үөскэтэр. Өс үөскэтэ буоллаа. Онто холоро аллара тыаллаах биттээтэрдэ. Ол биттээтэрэ холоро үргүлөрөккөтө сыыһа буолла, бу ыла халгада кыра иҥин буолла даҕаны сиэмэҕэ соломону быраҕаттыр. Оччо сиэмэ киптиирдээх буолаала, сиэмэ элбэх холомо буолаала. Отто хороҕо буолара наһаа күүскэ аһан кээстэххинэ били соломо быраҕа була кэннигэр. Аны онно сиэмэ баран хаалар, сиэмэ кыччаан хаалар. Дьэ ол иһин дьон тугу олох точно туруора. Хороҕор агрономнабы кэннэ мээрэйдииллэр этэ. Көрөллөр бу сиэрги, суолгу. Ол суолга сиэмэ түспүт дуу, суох дуу диэн. Аны хадьыбалын эмиэ көрөҕүн. Үрдүгү. 6 метр ол буолла. Онон наһаа уһааккыдахана буору буору баһаайда буолаа. Ол иһин үрдүк гына дьабыдык тутаргын бардаҕа да кии буолаа. Аны урут Бааһына ортотугар остуолбалар бааллар этэ. Дьэ олору көрөгүн эмиэ дьэ тумнан ааһаҕын дии. Маневр бөҕөтө буолар. Ээ, көрүчэй буолда иһиир. Күн аайы хаппыраакканы. Эбээ бааҕа буолла, үс иистэн тахха да быһыыта. Ол дьэ һэлээкэни кутта кут. Оччолорго һэлээкэ проблема суох. Дьон аны биэдэрэлэ кутаан. Били бензовоз диэби кутубутук слаганы үрэ кээһии диэ суох. Биэдэрэлэ дьэ кутта кут буола. Көрө сылдьар. Эбиэ бириэмэ бөҕө барар. Тоҕо барта сарсыардаҕы үлээ киирэр. Арыгы сыаҕын ол һэлээккэҕэ көрөн аны ыраастыыгы дьэби мэкиилэ буолан хаалар. Ол мэкиилэтин барыта ыраастыыгы. Ити Сүөдэр оҕонньор дьонук барыта көрө сылдьар. Аллахай билэр. Туох баары барытын билэр этэ оҕонньор. Уонна дьэ ол командирдары сир үлэһиттэри илигин барыта көрө сылдьар дьэ кини этэ кэрдэ сылдьар оҕонньор. Аны оҕонньор буоллаҕына олох кимтэн да куттаммат бойобуой оҕонньор. Сразу сирэйгэр этэр. Сыыһалаах-халтылаах буоллун даҕаны. Эн баҕар хомуньуус буол, баҕар биригэдьиир буол, туох буол сирбиир кини быһаччы бэйэтин санаабытын этэн кээһэр. Ордук уонна үчүгэй баҕатык сүбэлиир игинниир этэ. Москватын Дьөгүөрүн эмиэ биир ордук. Дьөгүөр эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа туохтаах, толкуйдаах. Аны хороҕор талаллар бааһыналары. Бу бааһына боспу манна барыбар, онно баран иһин диye. Барыта кэриэһэ дьалла бааһыналары. Дьэ бу да ол кэриэһэ дьаллар дьэ ордук ыыталыыллар. Эдэ гына наа буспу сиэбин хамыйаан буолар. Аны Байаа бу Сүөдэр тайаах сирдэрбит буола 100 сааһа туолбута дии. Ол 100 сааһын туолбутугар юбилей буолбута. Ол юбилейгэ бурдук мэлитэммит килиэп сиэтиэхтээхпит диэн. Ону Елена Никитьевна Гоголева инньэ диэн сүбэлээн, толкуйдаан сүбэлэһэн Портнян Григорьевич ким совхоз директора этэ оччолорго. Ол буола сөбүлэһэн Совхоз директора буола сөбүлэһэммит биэриссэ оҥорорго диэн былааннаатыбыт. Инньэ бит дьиэп таһыгар биэриссэ аҕаламмыт оҥорор буоллум. Аны ол биэриссэни буола бит бэйэм билбэппин буоллааччы хайдах оҥоһуллары, хайда үлэлиири, хайыыры тугу да билбэппин. Көрбөтөх киһи буоллаҕым. А так истэбин буоллаа дии. Былыр биэриссэ баар үһү диэн. Балыктаах олоро билигин ветровой мельница баар эбит. Турбут сирэ баар. Ону эмиэ билэр киһи аҕыйах. Ол оннук кини туран ветровой милиция тыал үрдээн үлэлээ бурдук мэһэйэн биэрэр эбит. Ол тааһын аҕаламмын дьэ манна мин аныгы киһи буоллаҕым дии. Мотуорунан электродвигателинэ эриттэрэбин. Уонна зил коробкатын холбооммун онон передача бэрдэрэммин ол тугу эриттэрэбин. Тааһы хамнатабын. Аны туом була курлаччы маннык эрийэр гыммат буоллаҕын дии. Ол дьэ точно буолуохтаах маннык. Ааҕыыта бытаан. Дьэ оннук ини суоттаан оттон тугу тааһын икки ардыгар бу тиистээҥин буолар эбит. Дьон тииһи бурдук сытыылааҥҥын оҥорор эбит. Резьбэ курдук. Били сиэбэ киирэ онно илдьирийэн таххар эбит бурдук. Аны ол тааһы була олоо ула сыһара ааспат эбит. Кыртык холоро бу кэккаат аппаа гына була. Сиэмэни мэһийэри курдук. Онто гина оҥоһуллар эбит. Дьэ, онно гина суоттаан, көддьөөн, оттон-маттан булан, оннук оҥордубут миэлиссэ. Ол миэлиссэ оҥоробут аны оччолорго онно туох бурдук сиэмэтин ыһаллар буоллаҕа дии эбээ. Оттон ол бурдук сиэмэтин таһаарабыт дьэ биһи онно мэлиттэрэммит бурдук бурдук бөтө таһаардыбыт. Ол бурдук таһаарабыт дьэ дьоҥҥо биэртэлээтибит. Ол дьоннор олордо килиэп оҥордулар. Дьэ ол килиэптэрэ оһуобай килиэп эбит. Ол килиэби ыларга сытар халаатахха да наһаа чыаһыттаах. Килиэп сыта. Туох да кырдьык киһи мунна таҥыта тоҕо биэриэ курдук сыттаах килиэбэ. Оттон билигин килиэптэр бу туох да сыттара суох дии. Суох, урус буота килиэп диир, ячмень буолар буолаат. Эһох ким этэ? Сэлиэһинэ, сэлиэһинэ, сэлиэһинэ. Ол ону антыгар дьиҥэ туохтуур эбит. Сууллар эбит ууга. Ол сиэбэҕи. Ол сууйан баран хатараҕын. Куурдаҕын онтон дьэ ол бурдук оҥорор эбит. Ону биһи сууйбатахпыт. Ити гэнэ били оттугар бу били бурдук бут буор туохтаах, быыстаах буолан хаалбыта. Мөкүтэ диэ чордоһутар этэ. Чорду оҕоруохтаах этибит дьигинэ. Сууйар тугу. Онду уонна оннук куурдар тугу. Дьигинэ иһин Толкуй бөҕөтө барбыта. Оттон хаҕата ыһыллыы улаатта, ыһылла аалдым. Оттон ол биэлисэйим буоллаҕына оҥорбут туохпут бортуйутун хаҥаҕа били биэрдэхтэ үрдүгү Ол онно биэрэн кээспиттэр. Инньэ билиэн ол онно сытар буолуохтаах. Харыс тэһэрэ хамсаабакка. Баара олох олоро билигин таһаарды да уурду дааны бурдугу мэлийэн бурдук ылыах көһөр курдук. А? Көрөҕүн буолла, спокойно. Баар дьарда сытар, сүбат харалла сытар. Онно бэйэтин көрөн кэпсиир. Ол Балыктаабаҕа миэлиссэ, Петровой миэлиссэ баарын эмиэ билэр киһи олох аҕыйах. Ону онно наһаа үчүгэй. Ол холоро миэлиссэни. Ону холоро просто истэн эрэ кээһэбит буоллаа. Хайда үлэлии туран көрбөтөх буоллаабыт. Просто онно миэлиссэ баар диэмин билэбит эрэ буоллаа. А так хайдах турбута хайдии хайаһа тугу гыммыты туох да суох. Историяҕа били уруһуй эти кинигэ igi тетрадь хаартыска суох буолла. Игэрэ бэйэтэ таах. Инти гына дьэ туохтаатаххына ол биэрисэни холоро киһи кэпсээн өссө, өссө былыр эптэ дьоннор бэйэлэрэ бурдук ыһаллар эбит. Биһи туохтабыт диэххэ эһэлэрбит игин буолла, эһэлэрбит эһэлэри ииппит. Ол бурдуктарын бэйэлэрэ бурдугу тардаллар эбит, илиилэринэ. Ону хабаттыгы рону бостуо хелен сааманнык дьааһыкта тааһа манна сытар. Ону тарда. Ол оннук тардар таас сибилигин рабочай бу Валерий Бурсовка бар. Дмитриевич. Валерианнаахха Миитээскэ хоспоҕор турар буолуохтаах. Сүбэ дьааһыктаа эллээх. Ону били аҕала сиэмэни кутту да таа илиигинэн тардаҕа. Үлэлиир буолуохтаах. Үлэлиир этэ. Баара көрбүтүм киһиэхэ баары. Хас да буол. Ол миэри соҕоробот диэн эмиэ көрдөөн тириһиргээби. Ол ана хайтаах көрөҕүн. Уонна онно дьөссө бурдук бэлэрдээн бурдукта туохтуохха. Үлэтэн көрүөххэ. Бурдук аҕала. Ол бурдук диэн бу сиэбэтин аҕалаам. Уота бурдук бэйэн оҕороом. Туора аҕала. Олоҕо оһуобай. Килиэбэ. Былыргы кэпсээн баар дии. Алаайыны ылаҥҥын айаххар уктаххына икки дьабадьыгына маннык арыыта сүүрэр диэн. Ол оннук эбит алаайы. Биһи алаайылаатахпыт дии. Килиэп да оҕороон, алаайы да оҕороон буолла. Арыгыта лөхө оборор эбит. Ол оборо-оборо сиэтэ харабытык арыыта сүүрэр. Ордук була. Былыргы алаайалар ордук эбит. Биһэтэ били кураанах баҕайылар дии алаайалар бу. Былыргы киһи бу оннук эбит. Барыта арыы. Ылаҥҥын ыктын да губканы ыга курдук. Алаайыныга. То кырдьык оннук. Кэпсээннэргэ баар дии. Алаайын ыстаабата икки дьабарын арыыта сүүрэр диэн. Ол оннук буолар эбит. Ону биһи билбэппит буолар. Дьэ билэ сатыыр дьэбити. Аны билигин билэр дьонто дьоммут аччаа киирэн бардылар. Бу билээччилэр биһи хаалыбыт тоҕо биһи үһүйээ курдук эрэ истэмми билэр. Миэлисэп табыллыбыта. Туох да бэртээхэ үлэлээбитэ бурдук киһи оҕоруо эбит. Только аны туох бурдукку сууйуоххун наада этэ. Бурдугу сууйан баран куурдаҕын. Олох үлэлээҕэ эбит оннуга маннык. Дьэ ол сууйа куурда бараҥҥын дьэ биирдэ таттаххына дьэ чахчы үчүгэй таххыахтаах. Это ол урут кэллэхтэрэ дии. Холкуос саҕана урут холкуос саҕана диэбит курдук кэллэхтэрэ дии. Ол да ким даҕаны эмэ туохтаабат буолла. Мана бурдук наада суох буолла. Соҕурууттан бурдук кэлэ сырабыт. Ким да наадыйбат иннигэр били оҥорбокко хаалаллар. А так ол дьигинэ барта бу иһигэр агадепорнай кирпичэлээннээх туох этэ буоллаа дии. Оһохто. Отто эһэҕин, оччоҕуна бэйэтэ ону итийэр, ол ититиэ бу эргиэ турар манак киирэр, ньииччэҕэ сиэбэ киирэр, мана кураанах сиэбэ тамалыы түһэр турар буолар. Олох үчүгэй буолуохтаах. Ону биһиэнэ таах ода таҥыллыбакка хабыччаҕа ыһыллар тоҕуллар бүттээди. Оҕунда.